Doğrudur. Moğol casusu çıktı. Belki başından beri hain oydu. Obayı da kıyıma o sürükledi. Hamza'nın öfkesini benden çıkarmak isteyecekler. Ertuğrul Bey'imiz oldukça, biz oldukça senin kılına zarar gelmez kardeş. Merak etmeyesin. Abi, sıhhatine dikkat etmelisin. Sana bir şey olursa bütün ahali perişan olur. Hayme, ahali zaten perişan. Tüm beylerim kayıya sahip çıkmanın karşılığı bu mudur der. Ya diğer kayılarda hain çıkarsa der. Başka ne derler? Huzurumuz kalmadı. Nizam bozuldu derler. Peki sen bütün bunlara ne dersin? Benim güzel bacım, beylerimi sakinleştirmem gerek. Bunun için bedel ödemelisiniz. Ya toydan çekilin ya da alpleriniz pusatlarını bıraksın. Abi, senin beylerin biz çoban olalım, kayı da bizim sürümüz olsun der. Kayı bize kulluk etsin der. Öyle mi? Benim beylerim bugüne kadar aslanlar gibi durdu. Sen kabahati kendi oğlun Ertuğrul ve boyunda ara. Yoksa bu birlik bozulur. Sır oldun. Lal oldun. Aklından geçeni kimse bilmez. Gönlümden geçeni dilim duysa, dilimi keserim ki kimsenin başı derde girmesin. Başımız dertten beladan zaten kurtulmaz Ertuğrul. De hele. Gönlünden geçeni bilmek isterim. Sadece şunu bil. Gönlümde deli taylar cirit atarlar. Deryaları aşarlar. Yağız yeri titretirler. Bıkmak, usanmak bilmeden koşarlar. Ötelere, daha ötelere. Bu deli taylar sanki gün gelecek. Boyumuzun tamgası tüm cihana yayılacak der. Alem önümüzde diz çökecek. Adalet göklerde dalgalanacak. Cihan bizim olacak der. Daha bir obamız bile yok Ertuğrul. Tüm cihan nasıl bizim olacak? İşte bu yüzden gönlümden geçeni kimseye demem. Bak, sen bile deli tayların bana dediklerine inanmazsın.